Kompañia Estatál Eletrisidade de Timor-Leste Empreza Públika realiza enkontru jerál Komisaun Ezekutiva hodi halo avaliasaun servisu tinan 2021. Avaliasaun servisu Kompañia Estatál EDTL EP tinan 2021 hala'o tersa-feira semana ne'e iha salaun São João Paulo, Comoro, Dili. Objetivu husi enkontru ne'e atu konsolida servisu estrutura kargu xefia sira, tantu nasionál no munisípiu hotu. Prezidente Konsellu Administrasaun EDTL, Paulo da Silva hateten, tinan ida-ne'e EDTL iha faze tranzisaun ka estabelesimentu, hafoin transforma husi Diresaun Jerál EDTL hanesan empreza. Entaun, tinan ida-ne'e ita fokus ba estabelesimentu, kria regras, regulamentu, prosedimentu buat sira-ne'e, forma estrutura, kompleta fasilidade buat sira-ne'e. Entaun, ita prepara an para tinan oin ne'e iha faze implementasaun programas. Mak ne'e maka koordenasaun enkontru ida ohin ne'e, atu koordena servisu. Paulo da Silva hatutan, enkontru ne'e partisipa husi kargu xefia husi munisípiu hotu, xefia husi departamentu tékniku no departamentu korporativus ou gabinete husi Komisaun Ezekutivu nian. Kargu xefia sira husi munisípiu hotu-hotu, no mós xefia sira departamentu tékniku sira, no mós departamentu korporativus ou Komisaun Ezekutivu, ou gabinete husi Komisaun Ezekutivu. Reportajen Cidália Sombai, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.